Kumja lisingani kulhumdagi Jun kunmapanda Sanjam Chirangda Kuki Kulai Piber signature Tarakpa Atekta Nomai Maruna Panbedagi Lakijaba Miyamna Nongpo Urelba Haina Minton Pikraba Waikom Nilkamalgi Mitam Nasi Maikum Hangdo Kray Housing Tokliba Irang Asi Atuba Matam da Lushinduna in Tappa Manipur Ama Oihanbiyu Haina Nilkamalgi Apokpina Mari Lainaba Sing the Apple Jaroclay Kongpal Kaidam Laikai the Laiba Lakijabagi Yumda Kilibam Bitam Adugi Maikum Hangdo Pagi Thoram Aduda Sakmai SG MLA Haikam Dingo CSO Singi Luchumba Singh Tongan Tongarafom Dagi Lakpa Maira Paibi Singh Amade Lamdam Adongi Miyam the Surga K Thoram Aduda Miyam the Lakijabagi Ilkamalgi Mitamda Haikat Lakat Tamduna Kaikum the Utpagaluina Kolakaya Lauke Thoram Aduga Mari Lenina Lakijaba Waikom Nilkamalgi Apokpe Waikom Ongbi Tondona Hai Mahaki Machanpai Yauna Lamdam Asigi Hawal Liban Nahakaya Ama Mama Lebak Kanabagi Tamak Tawaina Ponta Pikre Howjiksu Ima Lebak Asi Kanabagi Tamak Nahakaya Ama Irebaki Tamak Kathoknaba Sem Sadun Lady Tokli Dang Asi Jahi Ahum Henjilak Lama Pauba Nemtabagi Mamita Dre Lamdam Asida Oidiba Pibam Asida Lengak Natasin Usinadana Lady Tokli Irang Asi Atubumatam the Lushinaba Lengak Na Honabaga Luina Iramdam Asi Ing Tappa Lamdam Amo Oihanbiyu Haina Mahana Makata K. Aigi isasi lebaki irangdagi ko ma thawaina ponta pi gre dubu mayam amasu tha gre tha do mayam amasu leiri ko ando tawriba irang se sahi ahum henjale dubu irang se neme haibani sunem dinemdre ando Manipur sakana di mana matuna su tabi dre adugi mathakta hoji su tha do mayam amasu leiri ado mase akhoi se karam maina hingdoino haibagi kaino su khangde ando na sigumba mayam ama thobase Sarkar sina karimta manamatuna tabi deba ado hujik thadugi su mayamam su thasu thara ani aina habade kaigino ga thamoi da leiba ya da gai thola abani icha singje ngasai gi leibak se ngakna bana do pairiba khoi sarkar paibi bi singjina di manana su tabi dre akhoina ado akhoi se hujik se kari oina kaino tawgodabuna je khangjadre adubu aigi wakhanda di Manipur sakarna mase tangdi miyang sanganing haibase ai kaino da gi saita gi haijaninge Amaromda Kokomi Hanagi Coordinator Jitendra Ngombana Hai Athauba Waikom Nilkamal Ase Imaleba Kanabagi Tamak Tawaina Ponta Pikibane Kumja Lisingani Kulhumdagi Me Ahumdagi Chatharak Liba Irang Asina Maram Oiraga Maike Kudimakta Aikoi Awabagi Pibam Amata Lady Aikoida Lan Tarak Liba Singi Matakta Hozik Fawa Action Lokupa Udre Lengak Asina Tok Liba Irang Asigi Achuma Wayel Putokfom to A Lamdam Asida Lady Bat Lo Kaina Sangsilak Libam Bitop Sing Tagtok Naba Lengak na Tabak Paikat from Toei, Adubu Miyamna Mitop Sing Kandoknaba, NRC update Taugadabani Haina Taliba demand Asida Tasin Usinadan Lady. Adubu politics ki Chayet Naba Fibam Lakpata de Torak Laba, Miyam Mamanga Wang Hange. Miyamna Taliba NRC update Tobugi Matang Asida de Wangang Balate, Masi Yamna Laibak Tiba Amane, Tokliba Irang Ase Mitop Mianja Signa Tokan Bane, Irang Asigi Matangda, Langana Wakal Kantaba Matam Ojibera Haina Mana Makatake. According to Toibalan, is to Mitomian Sasing neighbor. Lady Cookie, all cookie are not illegal immigrants. I was so Harrison, Lady Cookie could say illegal. Not the Loinam. Adubu Mayam Sing Marakta, Makoibu Cox Hanaraga, Atopa Mafun de Gilagua, Mitop the Atopalam de Gilaga, Lana, Legeramba, Tumna Legeramba Kogi, me Cookie Mayam Sing, so Wakan the Thailand or Kanda Manipur, 2 100 Pose, Masigi Pose, Lingaxan, don't Wakan Kandamatam, Yodri Brasini, Masi Labiri. Koigi Supreme Koigi Twai Katokraba Koi, Wakum Ningo Nilkumalna, Piram Mamagi, Tona, Makal Piriba Messe, Masi Kangu Mato Tadribra Hibaduniva, Dona Leviba, Langaki Leviba Mam Section, the Kandabirakanda, Osi Land, Losinaba, Sung Land, Subland, Taribam Sincere, Masida Sum well, Pira Makui Dandipiba, Musum Mitomiansa, Singer say, Lokto Kiba, Sikatana, Tangu Letaba, Kunai Emma, Punchisuba, Tungi, Fusergi, Avokuna, Emma sing when I have from say 8 times.